Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua i video pen tuzan a kisui ding UEFA Super Cup final puai i thu gen ni in ah, hih puai a kisui ding gel ahih leh Champions League champion Paris Saint-Germain le Europa League champion Aston Villa te kisui ding hi in ah, a kisuih nading mun uh pen Austria gam RB Salzburg te i innkuan ahi Red Bull Arena kisui ding. Hih kuan ah pen mipi 39,000 kim kita. Tua khit ciangin a lamdang a dailuci sem ding pen Somalia dailuci Omar Abdulkadir Artan a cih pa hi in ah, hih pa pen a beisa 2026 FIFA World Cup a dailuci sem ding a pai hi napi in US ten visa piak loh man a dailuci a sem kha lo hi in ah, UEFA le FIFA te kikal a kinawkna hang a zong UEFA ten hih pa pen tua Super Cup final a dailuci ding a se uh. Tua hi in ah Paris Saint-Germain le Aston Villa te UEFA Super Cup kitu ding. A kisuih hun ding uh pen tuzan zingsang nai 1 le lang a kisui ding. Tua hi in ah Paris Saint-Germain pan kua teng lai-up ngah ding, Aston Villa te kiang pan kua teng lai-up ngah ding cih tua tawm khat en to ni in ah, Paris Saint-Germain lam pan en masa dih leng a kungpang pen Safonov mah de, hih pa mah kungpang hi ding. Tua khit ciangin ah a bek uh zong amau a lai-up, first choice lai-up teng mah pen tua tungah zong pha thei ding. Amau pen tua veilam ah le Nuno Mendes mah de, taklam ah Hakimi, tua ciang Willian Pacho le Marquinhos, amau pen World Cup ah quarter ciang khawng cih dan ciang bek ahih ciang tua puai ang pha zo ding ci ni in ah, veilam ah Nuno Mendes, taklam ah Hakimi, a laizang ah Willian Pacho le Marquinhos. Tua khit ciangin ah kuin le thum, amau pen li tongtong ci leng, kuin le thum ah en ni leng pen Fabian Ruiz pen amah Spain tawh final kai ciang a, amah pen hih puai ah pha zo nai lo ding in ah, amah mun tang ah kuan sui ding hiam cih tua et lunglut huai ding. Tua lo bel Portuguese te gel mah hi João Neves le Vitinha mang hi ding. Tua ciang taisit mu thum lak ah veilam ah bel Kvaratskhelia mang hi ding. Tua ciang taklam ah pen Mbaye mah, Liverpool te seven sa Mbaye, tua khit ciang a thawng taisit mu ah Mayulu hi thei ding. Bang hiam cih leh Ousmane Dembele te pawl, Bradley Barcola te pawl, Zaire Emery cih khawng mah de, hih pintit tawh kabah phala pai pawlkhat zong pha zo nai lo ding. Doue te pawl mah de, tua te pawl zong pha zo nai lo thei. Tua hi ciang a taisit ah pen Kvaratskhelia, Mayulu, Mbaye hi teng thum hi thei. Aston Villa lam en leuleu dih leng pen a kungpang pa uh Martinez pen amah Argentina tawh final kai ciang a kungpang pa zong pha zo nai lo ding, a yan kungpang pa hi ding. A yan kungpang Bizot a cih pa hi ding. Tua khit ciangin ah a bek ah zong pen veilam ah Lucas Digne om nawn lo hi ciang a, ama mun tang ding a pen Ilan Mason khawng hi thei maw. Tua khit ciangin ah taklam ah hi leh pen Matty Cash, tua khit ciangin ah center back ah hi leh pen England tawh a thumna semi, a thumna ciang a sui to Konsa pha zo nai lo ding ahih ciang a hih pa mun ah pen Lindelof le Pau Torres khawng hi thei maw. Tua khit ciangin ah kuin le amau pen 4-2-3-1 tawh hi in ah, kuin le nih a en leng pen Kamara le João Gomes a lei thak pa uh maw hi in ah, Wolves pan a lei João Gomes. Tua khit ciangin ah 4-2-3 a en leng pen veilam ah a lei thak mah uh Chelsea pan a loan tawh a sap uh Garnacho. Tua khit ciangin ah taklam ah hi leh pen John McGinn mah de. Tua khit ciangin ah number 10 role ah pen Buendia khawng hi thei maw. Tua ciang a thawng taisit mu pen Tammy Abraham cih dan hi in ah, Ollie Watkins te pawl pha zo nai lo ding, amau pen World Cup sui, World Cup ah semi final tua ciang a thumna ciang bang sui ciang amau pha zo nai lo ding. Ci hi in cin a lai-up dan uh pen tua dan hi ding in ah kuan zo zaw ding. Hi in ah Super Cup ah bel phala tam a ngah pen Real Madrid, tua khit ciangin ah amau pen guk vei kim bang ngah ci ni in ah. Tua ciang hi dan ah Champions League champion le Europa League champion a kisuihna uh a tamzaw Champions League champion ten zo. Tua hi in ah tu tungah Champions League champion PSG in a zo ding maw, ahih kei leh Europa League champion Aston Villa in zo zaw ding maw? Unai Emery le Luis Enrique hihte gel kuan zo zaw ding mane, mu nop mahmah ding. Tua ciangin ah, sorry, Unai Emery pen amah Europa League pen tamveipi a ngah hi in ah, Europa League king ci thei phial in ah, Europa League pen a ngah pahpah hi in ah, PNI hang aman pen hih Super Cup lian pen ngah ngei nai lo mah hi in, tua ciangin Unai Emery in ah ama ding Super Cup ngah ta ding maw, ahih kei leh Luis Enrique mah in ah a kizom a ngah lai ding cih tua tuzan nai 1 le lang ah PSG le Aston Villa te kisuih nading thu a gen hi in ah, zing ciangin zong a kisuih khinna thu video bawl lai ni cih tawh tua teng a gen hi in ah, video a tawp dong etsak khempeuhte tung lungdam mahmah hi leh.